Pača e Devleski tumenca, mure dragi phral taj mure dragi pheja. Well, rudžinav ando anav le Kristosko, hoj kado video te rakhel tume ande pača e Suntone Duhoski. Kaj si lesko Sunto Duho, kote si e pača. Akar če stormura, aj problemura, aj nasvalimata, aj pharimos, aj briga žal. Rudžinav hoj kado video te avel jekh olja ande čo lampaši. Ando anav le Kristosko, Sunto Murtelo Izrael. Amen. Well, so si e maj kuč džesa ande čiro trajo? Well, o angluno džes si kodo džes kana rakhadži len. O dujto pale te žanes avri sostar. Well, anda kodo san ke o Del, o Sunto, kamles te tugindo. Anda kodo san ke o Del kamles. Aleluja, muro Del. Gloria če sunto anaveske. Astar dangado. Anda kodo san tu haj vi me haj savora ke o Del kamles. De tugindo feri mišto pe karo. Sostar? Anda kodo ke voi so kamipe. Taj anda kodo san ke o Del kamles. Taj anda kodo iš ke voi e roknone kamimasa kamel tu. He loves you with an everlasting love. E kamimasa kamel tu so manuša ani godi ači birla te astarel. E roknone kamimasa, eternal love. E rokno trajosa kamel tu. Kado si so kames te ašunes, na? Anda kodo so kate dikhes, kadala vorbia ba mar besvarime i le. Kate ande kado split sekundo. Vorba e Devleski phenel, žanes, o Del si duho. O Del si duho, taj ame či dikhas les, mem voi dikhel ame. O Tomas pačandes ke na dikhlja e Devles. Mem o Del phenel, sun tume kodola kaj či dikhle ma taj inke pačan. Ame kamas les taj inke či dikhlam les. Phenel ando Petrus 2 e Devleski sunto vorba. Taj konik či birel te avel ande loš, ande voja e Devleski, te na či rodela les ando pačape. Taj o Del počinel sa kodolen ko rodel les ando pačape. Ko pačape si o grundo, o alapo, o fundo pe so stordžol, pe so ašol. Sa so bušel pačape, haj bizadalmo. Kodo del ame hope, ramenje pe kodo so inke či birinas te dikhas. Taj sigurancija, Sicherheit, biztonšago, security. Pe kodo so žanas andral pa amaro ilo te i le iskirime. Ko čačimos naj kodo kana dikhes les, hanem kana ašunes les, ke ba mar ande čo ilo identifiris les, ke kodo avel katar o Del. Ko Jesus Kristus phenel, me sim o drom, o čačimos taj trajo. Či sosko rat taj manuš andi entrego egzistenc, taj historia la lumeko, šoha či phendes kadi vorba. Sa kodola kaj sas angla leste vi pala leste sa hohamne čor sas. Ke či jekh manuš či uščade pes korkoro uprandaj mule, kadi vorba te phenes. Trubul te bevisis la, te sikaves la ande, hoj ke uščaves tu uprandaj mule. Haj te džozis te ili, te njeris opral, pa koporšovo, pa merimos. Pa sa so godi so si ande kadi lumea, hat, marimos, sa. Haj te aves palpale, sar ultimate winner, njerevo opral pa sa, pa poklo, pa merimos, taj o Kristo si amaro Raj, krajengo kraj opral pa poklo. Sa in trego kriz ande lesko vasidino katar o Dad. Ha patiasto hana. Pa 100 berš, pa 100 džes. Akarkana. Sikaske maj sigoj, sikaske maj pala kodo amen savora si te tordjas angla lesko skamin le Kristosko. Ta o Dad dela ame kriz perdal pašav, hoj lem i mut lesko ajandeko, lesko ertomos. So voi kindeas amenge perdal pa peske šavesko rat, amare anavesa opral katar o bezeh. So počinimos le bezehesko so si kodo, merimos. Taj vo avela te počinel kodo ande maro than, phenav tuke sar. Jones, moro drago phral taj muri drago phei. Hoj ke patias ando Del, tu but te žanes hoj sostar taj sode saker san, sode bistošo san, ke patias ande leste. Kala najkonjivno vorbi me angla tu but, te aven besvarime, taj man o Del šutes kate, te kerav kodi buči, o te besvarinav le tuke, saba igen lungo, lungo vreme ande čo ilo pušes katar o Del. Taj man em konik ande khangirea či phenel tuke kado. Či phenav ke sako či phenel la goro, me fajmača šunden ke o Del vorbil perdal pa peske manuša. Kote sanas, men ča šunesas. Ane? Godi sas tu gindo, ko njerila džes e futbala vaj igrast. Ko našela ande o lotovo, te šaj njeris e lovi. Duj buče so manuš so ačhavla leske dosta anda kado trajo. Love taj seks. Taj søvn, te soves. Taj pale seks. Čhavla tuke dosta anda kado duj buče, men sa katar o Del avel vi kado. Man te metis kodo čo trajo preko le bučenca, či avesa lošako, aj boldogo, aj šoha čhavla tu, šoha čhavla tu pače. Pače rakhes phir ando Kristo, na ande ek žuli, ande ek murš, ande varekast, ando materializmo. Kodi pače aj kodi loš avel, kana šos čo bizadalma čo paťape ando Jesus Kristos, kodo anel. Taj feri o Sunto Duho anel, ko Del, o Sunto Duho si tel. Ka anel kodi pače, aj kodo vila, kodo piheneš ande čo lel ko Devla, am kere sim, či trubul ma kanč. Ek pohari užo paj, kaj anda čapo, anda krano, mukav taj šorav, aj dikhav užoj, aj kerel te phenav Devla, najs tuke. Najs tuke pa kado užo paj, pa kado pohari užo paj. Ke but džene anda čhik pen. Taj pa kado tak, kado fedevo pe muro šero upral. Ke but avrel pe vulici soven, tala podo. Šaj tungonca, ušagonca šaraven pe. Pa kado burnik praho trajo so si ma. Ko sim me, Devla, am phir ek burnik praho trajo. Kaj cirdel sunto levegevo ande. Taj inke paruden ma. Najs tuke pa kadok man roro. Sikas najle so ham fri prušuki. Man reske prušuki. Man renge semura. Najs tuke pa kala gadura so si ma, pa kala möble. Ke sikas naj či kodola. Amen si ame but te najsinas e Devleske. Sar te mangas. Mer te mangas katar o Del sar inka. Enes, sičilem jekh vareso hoj maj but te aves najsimasa le Devleske sar te manges. Me najsinav e Devles pa koro so mar si ma. Sa kado phenav vi tuke, muro drago phral, te keres, ke leski vorba phenel te najsinas les pa sa so ko leste. Ke voi či dikhlen hahavel. Bi te keren buči haj bi te kinozin te bi te keren buči, voi nikrel le. So kodesa. Ta o Del phenel sodevar. Atunči sodevar maj kuš san tu, muro drago phral haj muri phej. Te tu gindo fri pe kado. Džanes o Del o Sunto. Kado si o, džanes, hoj ke paťas tano Del, sode saker san, sode bistošo san. Taj sostar paťas tano leste. Ja. Kado kako si, dik, o Del žanlas ande pesko infinite wisdom, ande pesko örökno visit, ko javeripe, hoj ame žasa amaro drom, amari vilja, taj amari vilja kerla te phagel lesko zakono, lesko lag, so iskrime pa amaro ilo tele. Ke hohavasa, čorasa, kurvinasa, sogodisko tilimo kerasa. Taj o Del o Sunto avla tele ande manušani forma. Taj o Del o Sunto mukla o rajo. Taj huravla pe ando manušano mas, te merel anda amende manuša. Ke e poťin le bezehesko si o merimos. Taj o Kristo des opre pesko trajo, taj e vorba e Devleski phenel ke ade kamel o Del la Jume ke del peske jekhe kamade šaves. Haleluja. Ke akar ko avla kodo haj paťala pe ande leste, či hasajvela. Hanem avla les trajo örökno. O Del ande sikades pesko kamipe karing amende, kana inke bezehale samas, o Kristo mula anda amende. Kako si o kamipe, na ke ame kamlem le Devles, hanem ke o Del kamles amen. Taj sar pindžardem o kamimos, kana inke bezehale samas, o Kristo mula anda amende. No kado si o čačo kamipe. Taj vi ame obligerime sam te kamas amare phralen, amare phean, amare romnjen, amare šavoren, amare dejan, amare daden, amare mamin, amare phralen ando Del. Sar o Kristo kaj kamla amen, ando merimos, te das amaro trajo anda le. Sar o Kristo kaj da pesko trajo anda amende. Haj te kamas jekh šaves, ke kade žanla i Jume ke leske šavora sam. O Del aviles te mukel o rajo. Na feri anda kodo hoj feri te šaj trail amenca kethane, pe kadi phuv, hanem ke či birlas te trail bi amaro. Ke vo či avila te merel anda e anđalura, hanem anda e Abrahamoske šavora, me haj tu, kaj paťas ame ande žuvinde Devlesko šavo Ješua Mašiah, o Jesus Kristus, le Izraelosko Del. Sar ke muslimoske kaj phenavas, o Jesus Kristus kamel tu, Devo, i me kamav e Jesuses. Phenav, kames e židovon? Phenel na. Phenav, ašta o čisto merel gara so phenes. It doesn't make any sense. Sar šaj phenes ke kames e židovonge krajes, kana utales taj hatis leske narodos, leske nepos? Tat hasajlas, leski jaka bolde panda lesko čikat. Upre. Kine vake kote perel kethane merel. Alo Del aviles tele te poťinel anda sako jekh manuš pe kadi phuv e bezehesko žoldo, leski poťin si o merimos. Me haj tu phaglem la, ke či jekh naj čačo. Konik naj čačo, feri o jekh si lašo, haj kodo si o Del. Taj o Jesus Kristus phenel ando Markos 10. Haj voj aviles te poťinel kado anda ko ke kamel ame, hoj mindor lesa t'avas lesa familija kaj paťana pe. Kola kaj dikhle ande anglunes, haj paťana pe ande leste, kola avna leske šavora. Ke kodola šavora či bandžuna, ba dena tele pa lesko drom. Hanem nikerna pe pe leste, vi te perna karing les perna, či perna tar lestar. Haleluja. Ke poťin le bezehesko si o merimos, man o ajandeko i gova si o eternal life, o örökno trajo ando Ješua Mašiah, o Jesus Kristus, amaro Raj. Taj kada aviles o Kristo te del opre anda tut, anda mande. Haleluja. Hoj ame te šaj avel ame lesko trajo, haj voj te poťinel o merimos, so tu haj me trebundo te poťinas anda amare bezeha. Voj aviles te poťinel les ande čiro than, ande muro, te ušťavel ande amare papuči. Haj te phenel po trušul čudate vorbi, phendes o Del po trušul. Na feri ke phenlas lenge, jerton lenge, dade, hanem kado si gata. Trin vorbi, kado si gata. Čudate vorbi vareko kana merel, te phenel kasave. So si gata? So si kado gada? Well, sa i buti hoj ame te šaj avas mentome, taj te avel ame örökno trajo le Devlesa. Ke ame phaglem e kris, haj voi počindes amaro strafo, amaro büntetéši, so ame kamasas la krisake, haj kodo sas o merimos. Ke savora kurvindam, hohadam, čordam, te dikhlen pe ek žuvli vaj pe ek murš, vadjosa, aba kurvinden ande čo ilo lasa. Savora hohadam, taj Vorba Devleski phenel ke či jekh naj čačo, či jekh. Savora hohadam, taj sa le hohamnenge, phenel leski Vorba, ando poklo avla. Taj o Del katar kodo avla te mentol ame, katar o dujto merimos. Hoj mind örökre lesa te šaj avas. O angluno merimos, well, dikh, kana o Kristo si o trajo tuke, o merimos si ek njerešego. Ande kado trajo kanč naj ame könjivo, amen o Del phirla les već, mind već tusa. O dujto merimos si katar so avila te mentol ame o Del. Ke kate kana cirdes čo paluno phurdipe, kate palpale drom naj kana muklen kate jume. Sa so godi žuvindipe si, čačipe si, so e Devleski Vorba phenel. Taj si kon adžes, ande kadala vreme, ande kadi jume ka pil e kris, ke si ek Del kaj del kris pe kadi lume. Ha pačasta ande leste hana, e balval či džanes katar avel haj kaj žal, phenel e Vorba e Devleski. Sa kada si sako jekh manuš kaj rakhado e perdel pa Sunto Duho. Ke trubul te rakhađos pe neveste, marke 6 ačhavesa ande, a sar rakhađos pe neves, kana šos čo pačape ando Jesus Kristus, taj ando Jesus Kristus feri. Haleluja. Kada džas katar o merimos ka trajo. Katar rati ande vedere, katar o hohaipe ando čačimos. Katar o phanglipe kaj slobodija, ke ka šol o šav slobodo, kodo čače slobodoj. Haleluja. O Del de to gindo aviles te lel o šertelmo, o sa o džalazato, o čungarimata, e malaimata, anda tu, anda ma. Haj te merel o merimos anda ma, anda tu, so tu haj me trubundoj te keras. Taj de ma gindo, voi kerde kado anda ma, me či kerdemas kodo anda leste. Taj voi inke kerdes kodo anda ma, ando ke kamel ma. Aka arkana šaj kerdo sas, džanes. Davas ma gindo hoj me ek vik ote potrušul kana hengilas gero, pe kodo kašt. Muro Del, muro Del, sostar muklen ma? Me dži ande Vorba e Devleski feri ginavas muro dad, muro dad phenel. Muro dad, me so kerav katar muro dad dikhav. Sa so muro dad phenel me phenav. Feri kote potrušul, či phende leske dade hanem muro Del, džanes sostar? Anda kodo ke ande čire papuči sas thande mure počinlas i ahor le bezeheski so si o merimos. So si o merimos, de to gindo. Me trubundoj te avav mardo pe kodo trušul hajvito. Hem voi la les ande maro than. Voi počinde les ande maro than. So naj karfeni kerde i Kristos pe kodo trušul. Hanem so sas lesko kamipe anda tut, anda ma, muro phral haj muri phej. Na bister kado. Taj davas ma gindo, phenav: Devla, sostar, sostar? Kana ande čiro power sas, ande čiro hatalmo te pustistis sa kado avri, sa. Če anđelura bagata sas cirde o kardo avri. Feri jekh vorba phendenas, sa pe pustiadino sas kadi intrego lume. Taj kerdenas neves sa so godi. Sa so godi pe neves kerdenas. Kana ande čiro hatalmo sas te keres sa so godi pe neveste. Te les, Devla, te pustitis sa kadi lume. Taj te keres sa so godi pe neveste pala čiri faca. Taj sostar či kerdes kado o Del? Well, o answer, o svar pe kado kodo si ke voi si o kamipe. Taj voi či kamel či jekh te hasajvel. Hanem sako jekheste te avel vreme te šaj avel mentome. Hem but džene losarna i bufli kapuva, buflo drom kaj ingrel ando hasaripe, ađar, kaj ingrel ando hasaripe. Hem cerra žene avna kaj losarna sani kapuva, sano drom kaj ingrel ando trajo. ceraženavno. Kado cera zavari, nagyon zuralestar ande. So mukav tu ande Devleski pača, muro phral taj muri phej. Del kamel tume, či džanav so nakhes če pharipe, če dukh. Me jekh džanav, ko Del tusa alo. Taj kamel tu. Taj kado video res lesa angle te šaj phenel tuke: Me šuva či muklem tu, a šuva či džav vatar tutar. Ando ke me sim kamipe. Taj örökno nekamimasa kamav tu. Tu astardo san mansa, me pale tusa. Wow. Dikhe so Del kado si. Kada le Devles servina ame la Biblia ke Devles. Šoha anakas šuva či birisa te keres te aves ande voja e Devleski. Ho te keres butja, hoti o Del te šaj kamel tu maj but sar so kamles tu kana inke bezehalo sanas. Kana ande si kades o Del, kana inke bezehalo sanas, ke mulanda tute o Kristo. Anda ma. Šuva či birla te kamel tu maj but sar so kamles tu. Vi man haj vi tut kana inke bezehale samas ke o Kristo mulanda amende. Wow, no kado si čačo kamipe. Taj uštile po trito djes, taj avel na pa butes palpale. Haleluja. Me sim o vitne, utanuva pe kado ke parudes muro ilo andral. Koni kado ande mande, haj si, haj randel pe muro ilo. Levegezinava ande o sunto levegevo, so lestar avel sako djes, hoj inke reslem jekh djes ande gadi muli hohamni haj fasno haj muli ume. Ke reslem inke jekh djes kodo anda goro sas anda leski sunto mila. Taj kamipe. Ando ke voi so kamipe. De tu gindo. Vareko te uščavela ande tire papuči taj ande mure. Kaj kerdam e doš. Hohadam, čordam, aj ko džanel inke so. De tu gindo, amare bezeha randen o čeri. Kede hök si, kede magašan, kede pre but. Taj o Del te avel tele. Ande manušani forma. Te lel le čungarimata, o džalazato, e dumuka ando muj, haj te avel pe kotora ži ka mas, ži ka kokala kidino, sar jekh bakri slaktime. Rendešen. Haj te merel ek brutal merimos pe kodo kašt. Taj inke te avel palpale kamimasa. Haj ertomasa. Kado, konik andi intrego egzistencija šuva či birla te kerel. Ko Del ande sikades pesko kamipe karing amende, kana inke bezehale samas. O Kristo mulanda amende. Konik či kerla kado anda tute. Taj kado jokhar sas ferikerdo ando intrego egzistenc. Sar jekh bengesko šanglipe phendes, phen ke anda mande inke jokhar mulo o Del. Kodo šuha či avla išmetalime, kodo jokhar sas kerdo. Ke sa kodola kaj mangen kodo, ho te merel o Del anda lende, kodola si kaj maren prasamo anda Del. Kodola si kodola kaj dikhen pe maj kuč sar o Del, maj but. Kodola si kaj dikhen pe maj kuč sar o Del, taj maj pativale sar o Del, taj maj sunti sar o Del, taj maj godjavera sar o Del. O beng šaj žal lende te sičol avra vorbasa. Kede dikhen von tele po Del taj von vazden pen korkoro pral pa Del. Kadalaj kodola manuša. Taj but anda lende, musaj te phenav, kola si kaj sas mange paše, kaj dine pe avri kede. Kuzinura. Na sako, me da majoriteto lengo kodo sas, taj intrego lume kede si. Aj vi mure phral, sar lende sa. Man so mentondes ma mindi kana sikavlas mange o Del mure doša avri. Ma muko kado bezek sas so kerden. Man kado mentolas ma ke phenavas: Devla, am čačimoj tu. Pa ma na mindjan, kodo split sekundo men andral tala jekh phenavas: Devla, am čače si. Kadaj. Taj davas ma platniko, džanes, kapitulirinavas pala kodo, vi čačes. Taj anda usim kate, ke o Del si ande ma. Taj des ma ertomos taj örökno trau, bi te erdemlinav la. Ke te kapindemas so erdemlindemas, ando poklo gelemas. Sa kede vi tu. A pačasane či. Jekh si so konik šuva či birla te našel taj te mentol pe. Aj džan soj kodo. O verklighet, o reality. Le merimasko kruja sa mline, andre leske vušalen trainas. Ade šoha naka šoha či džanesa so si o merimos, aj ko si o merimos, ži pon či džanesa ko si o trajo. Na so si o trajo, hanem kon si o trajo, kon si kodo ka anel tu avri anda merimos ando trajo, avri andaj kris ande slobodija, avri andaj rati ande vedera. Ta lesko anav buša Jesus, ha paťas tu andres hana, kis dikhesa les. Vi me dikhava les. Savora tordžas andaj, anglaj Kristoski, krisaki skamin, na Marijaki, na dadeski. Hanem e Kristoski, ke o dad perdal dela leste. Na o Budha vaj o Mohamed dela tu kris. Aj či sosko krisako rom, va advokato či avla te mentul tu avri kotar. Ha paťas tu haniči. Sar but džene či pe šoha te na meren, la mama ke čabeja. Ho, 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 ho. Kadi gili šundem sora muro trajo. Me vi muro dad taj gili avelas la. Ađes fama remen lina. Andral ande muro ilo ke lažal pe kana gili avel la. Ke kongodi merel. Me na kongodi šaj traila. Me kodola kaj pe kede rig. Džanes? Den pengo trajo kaj evangeliumo ka Kristo. Haleluja. O trajo o Kristo i tuke haj mange, haleluja, muro pral, muri pej, ta o merimos pali njere šegoj. Na kongodi ke, džanes, na kongodi trubla te daral katar o merimos. Hanem pačesa desa tu tele. Ande pače uštesa opre. Haj ke si ke čo kropo či uštela opre, čire jakha dikhna če skepite oreske avri anda stato, ando duho, ande prezencija e Devlesa, haleluja. Ande kodo split sekund. Ano phenav gado ke me terne sičav te dav ma. Maj terne den pe tele mandar te či ušten opre. Te arotno džes naj amenge garantalime kodo so čačimos. Sa džes te čo trajo ka Kristo. Ke voi ažukrel. Voi ažukrel pala tute. Hoj tu te pinžares les. Haleluja. Ve rudžinav Devla am del ek deeper revelation of your love, ek mejno uppenbarelse, te sikaďos, Devla, kam ande lengo ilo, ke tu san o kamipe kas kruina avri. Sako momento, sako džes, sako kurko sar so žal pe. Sako džes ande čiro trajo, sako momento, sako džes ande čo trajo, so žal pe, haj so načol tar. Kuči, te na či pašo sa ka del paše. Korkor avela ande gadi lume, korkor si te džas tar avri katar. Manuša pustitin sogodi pe kadi phuv. Veša, kašta, sogodi. Sa sogodi so anela angle habe, te avel le manivura. Kana bačav la khanč, či veša, či ko paradičomi papriki khanč, so has, so has aj love. O kamimos e lovengo so intrego biužimaske vuni. Sa avel katar o beng. Jesus Kristus kamel tu. Don't be stupid, man. Don't be stupid. O trušul si dilimos kodolenge kaj hasajvena. Men tuke haj mange, muro pral. Mentosarimos si zor le Devleski kaj mentola ame. Andaj pokloske muja avri, andaj poklosko muja avri, ande prezencija e Devleski. Ka me phiras e trajosko dromo pre, o tut vikinas o poklo kote tele. Anda kodo ke kode das ame gindo opre, ando čeri, ando rajo, kaj bešel amaro Kristo. Taj kaj perdal ando Sunto Duho traila anda amende, ke o Sunto Duho si o Del. Taj kodo mindero kaj astardoj tusa, tumek pale lesa. What a deal, man. Hallelujah. Kado kamlen te šunes, na? Adžes manuša či kamen te šunen o čačimos, sa kede but, sa so či kamen te šunen pa Del. Sa so či kamen te šunen leski sunto vorba. Sar šaj phenes kames e Devles? Sar šaj phenes ke kames e Devles, kana či kames te šunes leski vorba? Ke voi si vorba. Ta o dromo, čačimos ta trajo. Ando ke voi si o kamipe. Ta o kamipe lošale čačimasa khetane, ando ke kado si voi sa. Ha paťas Tuhana. Sar ženeske san ando Del. Ži ponči dikhlena ande, ko e gjetlen o jekh kon si tu feri, kodo so o Kristo. Ži ponči dikhlena ande, ko e gjetlen o jekh kon si tu feri, kodo so o Kristo. A tun si tu, Jesus. Pača e Devleski tusa. Muro drago phral haj muri drago phej. Dikhas ame kutka katka, vaj upre kutka. Shalom.